إن الحمد لله تعالى، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Frer e ser an Islam, azordi, pou nou neviem sesion, premie parti ki avek nou, se anvway set peti ros lor kwa? Lor Jamratul Aqaba. Nou anvway komie ros? Set peti ros lor Jamratul Aqaba. Nou le 10 Zulhijja la. Ki dat nou ete la? Le 10 Zulhijja, nou anvway set peti ros lor kwa? Lor Jamratul Aqaba. Avan nou kontigne, kestion. Jamratul Aqaba, se ki jamarat sa? Pli gro la. Komie jamarat nou ena? Kan nou pe sorti Mina, nou pe al bat jamarat, ki vinn premie? Gro oubien peti? Peti, mwayin, answit vinn gro. Sa gro la, kouma nou apel li? Jamratul Aqaba. Kler? Kouma nou bizin avoy ros lor Jamratul Aqaba? Nou anvway set peti ros lor Jamratul Aqaba apre namaz Fajar. Le 10 Zulhijja, nou bat jamarat, Jamratul Aqaba, ki ler? Mazinn sa ler la bien la, le 10, nou bat li apre namaz Fajar. Groser bann ros ki nou bizin avoye. Le 10 Zulhijja, nou redir bien, nou bat enn sel jamarat, Jamratul Aqaba, seki gro la. Ki ler nou bat sa? Apre namaz Fajar. Avek komie ros? Reponn, set ti ros. Mintnan, ki groser bann ros la bizin ete? Nou kone enn gro pwa blan. Kouma ete? Enn gro pwa blan. Li bizin enn tigit pli tipti ki sa. Enn gro pwa blan, sa enn reper. Gro pwa blan. Li enn tipe pli tipti ki gro pwa blan. Kler? Swive. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan Musnad Ahmad, li dir, "وعليكم بمثل حصى الخذف." Bat avek kayou ki dan groser lagrin fev. Lagrin fev, so groser, li inpe kouma, enn tipe pli tipti ki enn gro pwa kouler blan. Sa groser ros ki mo bizin avoy lor Jamratul Aqaba le 10 Zulhijja. Komie mo avoye? Mo avoy set. E Jamratul Aqaba, nou finn aprann, nou bizin bat li dan kote gos. Nou kontigne. Kouma bat Jamratul Aqaba? Ayla. Dan Sahih al-Bukhari, nou fini tradir, nou tir li pontwaz, nou amenn hadith la. Se nou fer fas Jamratul Aqaba an metan Makka dan nou kote gos e Mina dan nou kote drwat. Mo'nn vini, mo'nn vinn bat Jamratul Aqaba. Mazinn bien, mo zepol kote gos bizin direksion Makka e mo zepol kote drwat bizin direksion Mina. Li devan mwa, mo avoy set kayou lor la. Sa se sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A sak peti ros ki nou avoye, nou dir Allahu Akbar. Avan fer tawaf, nou dir Bismillah, Allahu Akbar. Answit, leres sis tour, nou dir zis Allahu Akbar. Me kan nou pe bat jamarat, ki nou dir? Zis Allahu Akbar. Komie kou? Set kou. Sak ros ki nou avoye, nou dir Allahu Akbar. Konplike? Fasil? Lot pwin. Ki nou vize kan nou bat jamarat? Obzektif nou pe bat jamarat, nou pe viz kwa? Nou pe viz Seytan? Pe viz Seytan? Non. Vedir nou ros kan nou pe vize, kot li bizin al tonbe? Dan sa bak la. Dan sa bak la. Obzektif ki nou avoy ros, se pou li tom dan sa bak la. Si mo'nn vinn lor rebor jamarat la, jamarat fini la, swiv atantivman. Jamarat fini la, oubien li koumans la, lot bor. Si mo avoy par isi la, posibilite tom dan bak boukou, be tigit. Tigit, li kapav tom andeor. Alor, mo debout mwa bien omilie, oubien enn tipe dan gos, oubien enn tipe dan drwat, mo avoye, parski bi obzektif, mo pe avoy sa bann ros la, fode li rant dan sa bak la. Se pa va dire swa mo kapav kraz miray, se pa lot. Hadith kler fer nou kone ki nou kayou li bizin dan groser enn gro pwa blan, enn tipe pli tipti ki enn gro pwa blan. Si enn dimoun pe pran enn gro pave, pe avoye, sa ki pe montre so iman pli for, li pli konpran din, sa pe montre ki enn dimoun ki pe kontradir prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski hadith dir bizin nerve, bizin tape for si pa fer sone? Non, sinbolik. Nou avoy set, sak kout, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mo omilie, li devan mwa, mo gagn porte bat li bien. Si mo ser tro dan gos, si mo ser tro dan drwat, si mo avoye, ros la kapav al tom andeor. Andeor. Alor, kan mo omilie, mo avoye, inshallah, li pou tom dan bak la. Lot pwin. Ziska ki ler nou gagn drwa bat Jamratul Aqaba? Ki dat nou ete la? Le 10 Zulhijja. Ziska ki ler mo gagn drwa bat Jamratul Aqaba? Koumanse nou'nn aprann apre Fajar. Sa, oke. Sa, oke. Me ziska ki ler mo kapav kontign bat sa? Ziska landime avan Fajar. Ziska landime, le 11 Zulhijja, avan Fajar. Kler? Sa dernie ler pou mo bat Jamarat, Jamratul Aqaba, le 10. Le 10 koumans bat li, apre Fajar ki bizin koumans bate. Ziska kan nou kapav kontign bat li? Nou kapav bat li apre Zohar, apre Maghrib, apre Esha, 1 er dimatin, 2 er dimatin, ziska avan namaz Fajar. Hadith dan Sahih al-Bukhari, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhuma, li dir, سئل النبي صلى الله عليه وسلم. Leprofet d'Allah, li ti et kestione. فقال: رميت بعدما أمسيت. فقال: لا حرج. Li dir, mo finn bat Jamratul Aqaba apre ki finn ariv dernie parti lazourne. Le 10, sa personn la dir, li finn bat Jamratul Aqaba apre ki finn ariv dernie parti lazourne. Vedir li pa'nn bat li avan, li pa'nn bat li apre Fajar, kan lazourne pe fini aswar. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn dir li? Tann ki li dir li? لا حرج, pena problem. Pena problem si nou'nn bat li apre Zohar, apre Maghrib, apre Esha, enn fwa li landime avan namaz Fajar. Lot. Servi bann ros ki lezot inn fini servi. Pran li. Servi bann ros ki lezot inn fini servi. Eski mo gagn drwa pran sa ros la, mo avoye? Nou pa pou explik sa boukou, gagn drwa, me selman kan nou pe avoye, preske tou bann ros la pou fini tom dan bak. Alor nou pa pou gagn li. De nos jours, li pa kouma avan. Avan, li pa ti koumsa, li ti tipti. Nou ti kapav gagne. Me la, de nos jours, ena so bak, kouma dimoun la avoye, ros la kot pou ale? Pou desann anba. Enn oter sa. Nou pou kapav pran lao desann anba ramas sa? Nou pa pou kapav. Alor, si nou'nn gagne, si pa ena enn tape, inn tom andeor, nou'nn ramas li, nou'nn tape, pena okenn problem ladan, me vi ki pa mark ros laba, nou rod nou ros. Vi ki pa mark ros, nou rod nou ros. Difisil? Lot, anvway set ros enn par enn. Eski mo gagn drwa pran tou le set ros, avoy enn sel kou? Gagn drwa? Kifer? Hein? Komie kou Allahu Akbar inn dir? Me si mo avoy enn sel kou tou le set, komie kou mo pou dir? Enn. Sa montre nou ki nou anvway li enn par enn. Allahu Akbar, mo avoye. Allahu Akbar, mo avoye. Allahu Akbar, mo avoye. Allahu Akbar, mo avoye. Komie kou? Set kou. Fasil, sinp net. Lot. Apre setiem ros, nou sorti depi leta ihram. Kan nou fini bat jamarat, ena set kout nou tap li, set kout ros. Kan nou fini avoy setiem la, se de la ki nou sorti dan leta ihram, lor setiem. Raporte par Al-Fadl. Dan Sahih Al-Bukhari, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يزل يلبي حتى بلغ الجمرة. Li dir nou, le mesaze d'Allah finn kontign fer talbiya ziska ki li finn ariv a Al-Jamara. Seki apel talbiya, frer e ser an Islam, enn lot hadith, dan Sahih Al-Bukhari mem, أنه لم يزل يلبي حتى رمى الجمرة. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn kontign fer talbiya ziska li finn bat Jamratul Aqaba le 10. Le 10, kouma nou fini bat Jamratul Aqaba, talbiya fini. Le 8 finn koumanse, zour nou pe al Mina, nou rant dan leta ihram. Le 8 ena talbiya, le 9 ena talbiya, le 10 osi ena talbiya. Le 10, dan Muzdalifa le matin, namaz Fajar, ena pena talbiya si anvi fer? Ena. Kan nou pe sort Muzdalifa, nou pe vini, ena pena? Kan li fini le 10, kan nou bat Jamratul Aqaba, se de la ki talbiya li fini. Talbiya se kwa? لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك. Le 10, li fini, inshallah, kan nou fini bat Jamarat. Kontigne. Eski enn personn gagn drwa fer enn lot dimoun bat Jamarat pou li? Nou gagn drwa fer li. Enn personn, si li donn enn lot personn ros pou bat Jamarat pou li, eski gagn drwa? Larepons, wi. Me bizin ena enn rezon valab. Si demann li, be kifer to pa pe kapav al bat Jamarat? Li dir, ou kone, mo extra fatige la. Eski se enn rezon valab? Pa enn rezon valab. Kifer? Zis to tousel ki'nn fatige la? Par milion de dimoun inn fer mem rit ki to pe fer la. Ena kapav inn pli fatige ki twa. Me selman, mo bizin pran pasians, ki mo fer? Mo kontign fer ibadat Allah. Nou pa zet zarm. Me si enn dimoun so lipie inn koupe, inn ouver, linn bizin al met sink, sis pwin. Sipa va dire linn al gagn fraktir, oubien linn gagn lafiev dan Mina, lafiev for, linn bwi net, li pa pe kapav. Dan sa ka la, eski li permisib mo donn enn lot dimoun bat Jamarat pou mwa? Gagn drwa, pa gagn drwa? Dan sa bann ka la, li permisib. Me selman pou enn wi, enn non, enn pares, neglizans, sipa lot, dan sa ka la, sa personn la, li bizin al bat so Jamarat limem, non pli li donn enn lot dimoun pou bat sa pou li. Lobligasion kourbani. Ki hajj la? Tamattu. Kler? Swiv. Le 10, bizin fer kourbani. Trouv bann zanimo la, pe aprann enn tipe la, pou gagn lide. Fer kourbani, samem zabhul hadi. Kan nou fer kourbani? Le 10. Le 10, ena sink ibada, sink aksion ki nou fer pou ki nou sorti dan leta ihram o konple. Kisannla konn li? Nou ti dir, nou pa ti dir? Ti met foto, pa ti met foto? Ti mete, kisannla ki konn li? Nou fini montre enn la, Jamratul Aqaba, nou bat li. Raz latet, ok. Atann, raz latet, ok. Kourbani, trwa. Sa inn fini premie. Fer tawaful ifada. Sa'i, tre bien. Sa sink la. Premie nou'nn fini la. Nou'nn fini explik konsernan bat Jamarat. Zis gro Jamarat, le 10, apre namaz Fajar. Mintnan fini premie, nou pe al kourbani. Kourbani. Frer e ser an Islam, konsernan kourbani, sa, mo pa pou kapav explik zot sa. Dan ki sans? Wi, nou kapav fer enn leson lor kourbani isi Moris, sa ok. Me selman dan Hajj laba, fer sa labatwar. Fer sa labatwar. Alor, mwa, enn haji, mo pa pou kapav al ziska laba. Sa organizater ki al negosie laba ek sa personn ki li kone la, li donn li larzan pou fer zot kourbani. Pou fer zot kourbani. Me nou, nou pa pou kapav al ziska laba. Pou explik bann rit dan kourbani, bef komie, mouton komie, samo, sa par lord Allah nou kapav explik li detay net, inshallah. Me nou pe koz sa kourbani, mo'nn al fer hajj, pe fer kourbani la le 10. Laba kot fer sa? Labatwar. Isi Moris kot nou fer sa? Devan laport dan lakour. Alor mo ena kontrol, mo ena tou. Laba sa, li ant organizater avek Allah. Sa, li, li'nn pran sarz pou fer zot fer, li'nn pran zot kas pou fer kourbani, li, li bizin al negosie, li bizin make sure zanimo ki li pe pran pou fer zot kourbani par lord Allah, eski li pe satisfer bann kondision kourbani? Pa nek donn kas koup enn zanimo, sipa lot sa. Si enn kabri 3 mwa, 4 mwa, fer kourbani. Ena kourbani? Pena kourbani. Kabri la bizin lor 1 an. Bouk la bizin lor 1 an. Si li pe koup enn mouton 3 mwa, 4 mwa pou mwa laba, ena kourbani? Pena, minimem lor 6 mwa. Alor sa ant li ek Allah. Se pou sa, touletan nou pe dir, nou pe vini mem, al fer hajj avek enn dimoun onet par lord Allah. Fer hajj avek enn dimoun ki lor sounna, li konn bann rit de hajj, li'nn aprann konsernan hajj, li'nn fer hajj, li konn fer hajj dapre sounna, li konn sa plas la, li konn kominike, li ena lasante, li enn imandar, al fer hajj avek sa kalite dimoun la, inshallah, nou pou on the safe side. Me si nou al avek tou dimoun, sipa inn gagn bon marse, sipa inn gagn lot, Koran li pa kone, din li pena, enn fwa mo'nn gagn discount avek li, be sa, sa dimoun la, li pran so responsabilite opre d'Allah li. Zot inn konpran kifer mo pa pou al ziska laba? Parski labatwar sa. Nou pa pou gagn rant dan labatwar. Kler? Dan Koran, Allah dir, "فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج." Kan zot resanti zot an sekirite, alor parmi zot, selwi ki finn fer tamattu', omra pou hajj, ki li dir, "فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم." Li dir li bizin egorz enn zanimo, fer zaba enn zanimo ki fasil pou li. Si li pa gagn zanimo, li bizin gard trwa zour roza dan hajj e set zour kot sa, kan li retourne. Trwa zour roza, pa dan Madina, dan hajj, e set zour kan li vinn dan so pei. Answit, Allah li dir, "تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام." Allah dir sa se 10 roza o konple, li pou selwi ki so fami pa prezan a Masjidul Haram. Sa ayat la montre nou, frer e ser an Islam, obligasion fer hadi dan seki apel hajj tamattu'. Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, dan Sahih al-Bukhari, li dir, "فمن تمتع في هذه الأشهر فعليه دم أو صوم." Selwi ki fer tamattu' pandan sa bann mwa la, li bizin vers disan, fer kourbani, egorz enn zanimo, oubien li gard roza trwa zour dan hajj, set zour kan li retourn Moris. Kot sa nou fer kourbani? Nou pa pe koz Moris la, nou pe koz le 10 dan hajj. Kot sa ki nou bizin fer kourbani? Swive. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, "قد نحرت هاهنا ومنى كلها منحر وكل فجاج مكة طريق ومنحر." Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dan Abu Daoud, li dir, "Mwa, mo finn fer kourbani isi, dan sa plas kot inn fer imolasion so zanimo," me li dir nou, "Me Mina antie se enn plas pou fer kourbani. Sak linpas ant de montagn Makka, se enn semin. Vedir enn semin ki rant dan Makka, se enn plas pou fer kourbani." De la nou dir bien, frer e ser an Islam, nou kourbani bizin fer dan Makka. Kot sa bizin fer? Dan Makka. Kan nou pe dir Makka, nou pe koz dan Haram Makka. Mo kourbani, mo bizin kourbani oubien dam, kan pe fer, kot sa nou fer li? Nou fer dan Haram Makka. Nou fer li dan Haram Makka. Fer kourbani avek nou prop lame. Sa nou dir bien, nou pa pou kapav met li an pratik dan Hajj, parski pe fer dan labatwar. Alor, nou amenn sa hadith la, sa pwin la, kom enn faida pou ki isi nou profite, kan nou pe fer kourbani nou isi Moris, li sunna, li rekomande nou fer li noumem avek nou lame par lord Allah. Swive. Raporte par Anas radiyallahu anhu dan Sahih al-Bukhari, li dir, "ونحر النبي صلى الله عليه وسلم بيده سبع بدن قياما." Leprofet finn egorz set samo avek so lame an metan sa bann samo la dan pozision debout. Nahr vedir pik isi. Dhabh, se koup lagorz. Dhabh, se nou koup lagorz enn zanimo. Me nahr, se nou pers isi. Bef, mouton, kabri, so prinsip, se nou zet li, answit nou fer zaba. Nou pas kouto, nou ouver so lagorz. Me kanta samo, so prinsip abat enn samo, se nou pik li isi. Se nou pik li isi debout mem, pena pou zete. Samo kan nou koupe, so prinsip abate dapre din, se kan li pe debout mem, nek pik li kot so lagorz. Zot kapav al get bann video kan pe koup samo, kouma bannla fer. Sa se nahrun. Me dhabhun, kan nou pe koup lagorz enn zanimo. Kouma fer kourbani? Kan nou fer kourbani, frer e ser an Islam, li sunna pou enn personn li lir sa dua la. بسم الله والله أكبر. اللهم إن هذا منك ولك، اللهم تقبل مني. Avec le nom d'Allah, e Allah pli gran, o Allah, sa zanimo la, li vinn depi kot twa, e li pou twa, li apartenir a twa, o Allah, o Allah, aksepte li de mwa. O Allah, aksepte sa sakrifis la de mwa. Li sunna nou pronons sa fraz la avan nou abat enn zanimo. Lot. Ziska ki ler, ziska kan fer kourbani? Nou pe koz dan Hajj ek Moris mintnan. Kourbani, frer e ser an Islam, ziska kan nou fer kourbani? Reponn. Bakrid konbien zour? Sa mo pe dir zot la. 3 zour. Eid konbien zour? Enn zour. Bakrid konbien zour? 4 zour. 4 zour nou kapav fer kourbani. 4 zour nou kapav fer kourbani. Swive. Nou fer kourbani 10, 11, 12, 13. Si enn personn pa'nn resi fer kourbani le 10, li kapav fer le 11? Si pa'nn resi fer le 11, kapav fer le 12? Si pa'nn kapav fer le 12, kapav fer le 13? Kapav. Pou konsernan kourbani, ena 4 zour pou nou. Hadith la. Eid, enn zour. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "وكل أيام التشريق ذبح." Tous les trois jours de Tashriq, 11, 12, 13. 11, 12, 13 Dhul Hijja dan Hajj, apel sa Ayyamut Tashriq. Ki li dir nou konsernan sa trwa zour la? Se bann zour pou fer zaba. Alor, li permisib, gagn drwa fer kourbani osi le 11, le 12, le 13. Nou azout le 10, li fer 4 zour nou gagn drwa fer kourbani. Lot. Ok. Nou'nn fini. Ena sink ibada, sink aksion pou fer le 10 Dhul Hijja, pou ki nou sorti o konple dan leta ihram. Ena de fason sorti dan leta ihram, enn peti e enn gran. Peti la, kan mo'nn sort dan peti leta ihram, mo gagn drwa fer tou aksion ki ti haram lor mwa dan leta ihram, exsepte apros mo madam. Me kan mo finn sorti o konple dan leta ihram, mo gagn drwa fer tou bann aksion ki pa ti gagn drwa dan leta ihram, ikonpri apros mo madam. Mo bizin pas par sa sink ibada la, le 10. Mintnan, frer e ser an Islam, seki avek nou, se raz latet ou tay seve. Ki nou finn dir nou? Nou finn dir raz latet. Kifer? Reponn. Gagn drwa taye, pa gagn drwa taye? Gagn drwa taye. Me kifer mo'nn swazir raze mwa, misie? Li'nn dir ki Allah ena pitie lor enn ki raz latet an konbien fwa? Trwa fwa. Me kanta enn ki korize, ki li'nn dir? Enn fwa. Eski mo'nn sorti Moris pou al laba, mo fer sakrifis, mo kas, mo lenerzi, mo lafors, mo tou, pou gagn enn sel fwa, oubien pou gagn trwa fwa? Pena dout, enn intelizan, li pou rod trwa fwa, me si enn dimoun pena seve, eski sa aplik lor li? Sa pa aplik lor li, nou fini explike, sa se zis enn revizion. Mintnan, frer e ser an Islam, mwa, misie, mo'nn fini bat jamarat. Mo'nn fer li par mwa. Nou fini explike premie. Deziem, nou'nn dir kourbani, nou'nn aprann enn tipe konsernan kourbani la, me selman nou'nn dir nou pa pou kapav al ziska laba. Kifer? Sa se labatwar ki fer. Pa amenn zanimo la devan mwa, fer mwa koupe sa. Parski par milion de dimoun pe fer kourbani la. Hein? Par milie, par milion de dimoun. Alor zot fer li ousa? Dan labatwar. Ziska laba, nou pa pou kapav ale. Sa se enn amanat ant organizater avek Allah, li gete. Trwaziem mintnan, seki mo bizin fer par mwa, se raz latet. Kouma mo fini bat jamarat, ki mo fer la? Mo desann Makka, mo ale mem la. Nou ale mem, kouma nou rant Makka, ki nou al fer? Nou al raz latet. Nou rant dan salon kwafer, nou raz nou latet, nou fini sot dan leta ihram la, me selman nou pankor sorti dan gran leta ihram. Kan li pou vini la? Kanta enn ser, enn kestion. Eski enn ser, li gagn drwa tay seve enn ser pou ser la sorti dan ihram? Mwa, mo enn madam, avek ena lot madam dan lasam, dan lotel. Nou pe res ansam a kat ser. Ladan nou fini, le 10 nou fini vinn Makka la, bizin nek tay seve, 1 pous. Eski mwa, madam, mo gagn drwa tay pou leres e bann la tay pou mwa? Gagn drwa, pena okenn anpesman lor la. Pena okenn anpesman, enn ser, li tay leseve enn lot ser. Longer 1 pous, li oke. Nou, misie, nou al dan salon kwafer, nou raz nou latet. Kan bann madam, ser ser an Islam, zot rant dan lotel, zot ferm laport ant zot madam, zot tay zot seve. Make sure, fer sir ki pena okenn misie etranze pe get zot, li kapav enn Bangladesh ki pe netwaye, li pe pase, li pe tou, ena sa laba, hein, dan bann lotel, sa la, li pe fer so travay, le dimoun la. Alor nou, nou chek bien partou, nou ferm laport, nou dekouv, nou tir nou hijab, nou met nou seve bien, nou mezir enn longer 1 pous, answit nou tay li. Nou kapav trape enn ser tay pou nou, li, li trape, nou tay pou li, pena okenn problem ladan, li permisib. Kler? Fer tawaful ifada. Kan nou fer tawaful ifada, se de la nou gagn drwa apros nou madam, nou sorti dan gran leta ihram. Tawaful ifada. Kan fer tawaful ifada? Le 10 Zulhijja. Ki apel tawaf? Enn tawaf, se set tour plis de rakat. Tawaf se kwa? Set tour, set tour kwa la? Kaaba e de rakat. Alor, yer maqamu Ibrahim, si kapav, si pa kapav, ninport kot sa dan Masjidul Haram, nou fer namaz la. Eski dan tawaf la, ena delo, bwar delo Zamzam? Ena, ena? Non. Eski dan tawaf ena sari la? Pa pe koz umra la, nou pe koz tawaf. Ena sari, Safa, Marwa? Pena. Tawaf se kwa? Kan mo dir mo pe al fer tawaf, set tour plis de rakat namaz. Sa se tawaf. Sa tawaf la, frer e ser an Islam, nou kapav al lotel, nou begne, nou fini raz latet, mo rant lotel, mo tir mo linz ihram, mo pran enn bin mwa, misie, mo parfim mwa bien, nou trouve ser la fini tay, koup so seve, li pran enn bin, nou kapav al fer tawaf. Gagn drwa, li bon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe sanz so linz, apre ti pe al fer tawaf. Me selman, sa tinel ki nou pe vini dan Makka la, bann Morisien pou res dan Misfala. Li isi, Morisien pou res dan Misfala. Vedir li pou res opposite de Masjidul Haram. Kiler mo pou al raz latet? Parski kan mo pe al raz latet, bannla pa pe atann mwa vini pou raz mo latet la. Avan mwa, ena boukou dimoun la, parski tou finn fer mem rit, tou pe desann la. Aster kan nou pou ale, nou fini, nou tarde dan raz latet. Lot kote, pou bizin marse al lotel la. Lotel la, li pa pre la, li pou inpe lwin, li opoze plas ki Morisien pou reste. Ki nou fer? Si nou raz latet, nou tarde, marse laba pou ale tarde. Pou al begne, kapav ena lot dimoun pe begne avan mwa, bann kamarad. Pran laba, remarse vini. Be ki ler inn arive la? Fini tarde, pou bizin al Mina la. Pou bizin al Mina. Alor, dan sa ka la, frer e ser an Islam, kan nou pe vini mem, nou misie, ki nou fer? Nou fini raz latet, linz ihram lor mwa, nou al fer tawaf. Linz ihram lor mwa, ki mo fer? Mo al fer tawaf. Kan inn fini sorti tou, mo al lotel, mo pran enn bin. Ser la si kan pe vini ek misie la, nou fini fer tawaf. Kan rant lotel, nou pran enn bin, nou tir nou linz lor nou, nou met nou bon linz, pena okenn problem. Kler? Nou kontigne. Dan tawaful ifada, pena tigalo, ihram pa enn kondision. Parey, Bismillah, Allahu Akbar, nou koumanse. Parski nou kapav begne san linz tou finn fer. Leprofet ti san so ihram, apre ti finn fer tawaful ifada. Pena Safa Marwa dan tawaful ifada. Pena ar-ram, pena tigalo, pena non, pena bwar delo Zamzam. Si mo'nn fer tawaful ifada, mo'nn fatige, mo pe gagn swaf, mo gagn drwa al bwar. Me pena okenn hadith ki fer nou kone dan tawaful ifada bizin al bwar delo Zamzam. Lot, e fer sa'i. Mo kapav fini fer tawaful ifada, mo al lotel. Mo begne, mo repoze, apre mo vinn fer sa'i. Mo kapav fini fer tawaful ifada, mo al lotel, mo begne, mo met mo zoli thob, ser la met so linz lor li, manze, bwar tou, kapav repoz enn tipe. Apre asar tou, mo kapav vinn fer sa'i Safa Marwa. Me vi mo'nn fini al fer tawaful ifada, mo deza dan haram andan, ki mo fer? Mo fer mo sa'i enn sel kou. Mo fer mo sa'i enn sel kou. Bien konpran? Nou gagn drwa, sa sink ibada, sink aksion le 10 Zulhijja, kapav fer li an de zour, tou pena enn problem. Me pou mo sorti o konple dan leta ihram, mo bizin pas par sa sink ibada la. Alor mo deza inn al fer tawaful ifada, mo deza kot Kaaba, e sa'i dan mo direksion drwat, li andan mem. Mo fini fer mo tawaf, ki mo fer? Mo pran enn pasians, mo fer mo sa'i Safa Marwa set kou, enn sel kout mo retourn lotel. Enn sel kou, nou retourn lotel. Nou kontigne. Bann frer, ziska la inn bien konpran la? Ok. Mintnan, le 10 Zulhijja inn fini. Le 10 Zulhijja inn fini, nou'nn fer sink ibada, sink aksion. Nou'nn bat Jamratul Aqaba, gro jamarat, pena drwa avoy set ros ale. Zepol kote gos, direksion Makka, kote drwat, direksion Mina. Nou'nn ariv Mina, nou'nn ariv Makka, ki nou fer? Ki nou fer? Fer kourbani, sa organizater inn fini fer laba, inshallah. Lot, trwaziem, nou ariv Makka, ki nou fer? Raz latet. Ser la, li, li tir enn pous seve, nou misie, nou raz latet. Answit, nou al fer tawaful ifada. Reponn, ki apel enn tawaf? Reponn. Se tour plis de rakat. Vi ki mo deza andan, eski apre tawaful ifada, mo oblize fer sa'i la? Non. Eski mo kapav al lotel, al repoze, apre mo revini? Kapav. Me vi ki mo deza alinteryer mem, Safa Marwa pre avek mwa, ki mo fer? Mo fini fer li enn sel kou, answit mo al lotel. Li enn lavantaz pou kisannla? Si hadith dir non, ti bizin ale apre revini, ki bizin fer? Nou pa get lavantaz sa. La nou ti oblize fer li koumsa. Me nou gagn drwa fer li an de zour, tou pa enn problem. Ki nou fer? Nou deza andan, alor nou fer li enn sel kou, se de la nou desann nou lotel, nou pran enn bin, nou sanz nou linz tou, pena okenn problem. Mintnan, inn ariv 11, 12, 13. Kourbani, konbien zour? Kat zour. Li koumans avek ki dat? 10 Zulhijja. Apre, 11, 12, 13. Li aplik zis dan Hajj sa oubien isi, isi? Kot nou ale dan dunya, se lalwa la. Kat zour kourbani. Right? Nou'nn fini le 8, 9, 10. Mintnan nou 11, 12, 13. Ayyamut tashriq, sa nou pas sa ousa? A Mina. Sa nou pas sa a Mina. Ok? Obligasion pas de lanwit a Mina. Nou oblize pas de lanwit ousa? Mina ena trwa zour ladan. 11, 12, 13 la. Vedir le 8 inn fini la, 11, 12, 13. Nou oblize pas konbien lanwit ladan? De lanwit. Oblize sa, pas de lanwit. Nou ti dir a lexsepsion de bann gran dimoun, madam, zanfan, zot bizin res ziska lamwatie lanwit. Si nou rant laba lamwatie lanwit, li oblize kontign reste, li pa gagn drwa retourne. Me selman nou bizin res Mina. Kler? Bann ki pa kapav pas lanwit a Mina, swive. Al-Abbas, Ibn Abbas radiyallahu anhuma, dan Sahih al-Bukhari, li dir ki Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ti demann Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam permision pou al pas lanwit a Makka pandan lenwi de Mina, akoz pou tir delo. Ki Leprofet inn fer? Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn li permision. Sa, li aplik lor kisannla sa? Fer koumadir, mwa, mo enn personn ki mo responsab manze, bwar bann betay, bann zanimo. Enn lexanp, hein? Mo enn dimoun ki mo responsab manze, bwar bann betay, se momem ki donn zot manze, se momem okip tou, e bann dimoun pe aste zanimo, se zot bizin pas atraver momem pou gagn laviann, pou gagn tou. Ok? Dan sa ka la, si mo dan Makka, mo dan Mina la mwa, bann zanimo la ki arive? Ki ariv sa bann zanimo la? Res san manze. Right? De zour, nou kapav les zot san manze la? Li kapav res san manze bann zanimo la? Li pou bizin manze, bwar. Pese la. Mwa pe donn zot manze, bwar. Alor, dan enn ka koumsa, si mo travay mem koumsa la, tou lor mwa la, dan sa ka la, li permet pou sa dimoun la. Selman li bizin pey so dam. Dan sa ka la, li permet pou sa dimoun la. Fer koumadir enn dimoun, enn Morisien inn al fer Hajj. Eski li posib kouma al laba, sipa li gagn move lafiev, sipa va dir li ena enn bann maladi ar li, konplikasion sa, inn al leve, inn admet lopital. Li pa'nn kapav al dan Mina. Kapav, pa kapav? Dan bann ka exsepsion, kapav, pa kapav? Kapav arive. Sipa li ena enn maladi, letan inn al laba, enn sanzman letan, manze pa'nn al dan li, sa inn koumans leve dan so lekor, inn bizin al lopital, serom, sipa so ka grav, inn admet lopital. Sipa dan ICU, sipa lot. Li pou kapav vinn dan Mina la? Pa pou kapav vinn dan Mina la, li. Alor, eski sa dimoun la pou gagn Hajj, pa pou gagn Hajj? Li pou gagn Hajj. Li pou gagn Hajj. Hadith kler lor la. Li permisib. Nou oblize res laba, me dan bann ka exsepsion, bann ka genuine, li permisib sa dimoun la, li ale. Bat le trwa jamarat. 11, 12, 13, nou bat tou le trwa. Peti, mwayin, gro. Le 10, ki nou'nn bate? Selman gro. Ki ler nou'nn al bat sa? Apre Fajar. Me le 11, 12, 13, nou bizin bat peti, mwayin, gro. Set ros mo avoy lor peti, set ros mo avoy lor mwayin, set ros mo avoy lor saki gro. Le 11, mo fer li, le 12 e le 13. Ok? Vedir le 11, konbien ros mo pou bizin la? Reponn. 21. Ale, seki ankor rapel, peti jamarat, mo gagn drwa bat toulede kote, wi ou non? Peti. Non, gagn drwa bat toulede kote, wi ou non? Reponn. Gagn drwa bat toulede kote. Ok? Me, kan mo'nn vini, mo'nn bat peti la. Kan mo pe sorti Mina, mo pe al Makka. Premie jamarat ki prezant divan mwa, mo pou bizin bate la. Ki jamarat sa? Tipti. Gro la, li vinn dernie, li. Alor, mo gagn drwa bat dan so drwat, oubien dan so gos. Me vi ki mo pou al dan drwat, mo pou vir direksion Mina, preferab bat li dan so drwat. Mintnan, kouma mo fini bat peti, le 11, 12, 13, ki mo al bate apre la? Seki mwayin, e nou dir kot Jamarat, kan nou fini bate, nou fer dwa, nou fer enn long dwa. Enn long dwa. Mo fini fer mo long dwa, mo al bat mwayin. Mwayin, gagn drwa bat drwat gos? Gagn drwa, pa gagn drwa? Mo gagn drwa. Me mwayin la, kan mo fini bat li, kot mo pou al demann dwa mintnan? Dan so kote gos. Alor, li preferab bat li kot sa? Dan so kote gos. Parey, ankor enn fwa, kouma mo ariv dan kote fer dwa, mo vir direksion Makka, mo fer enn long dwa, direksion Kaaba, mo fer enn long dwa. E to fini bat mwayin, ki mo al bate? Mo al bat gro. Lor gro la, ena hadith. Ena hadith, ena hadith. Ale, hadith ki'nn ansegn nou, ki'nn dir nou kouma bat li, reponn. Bann fek fer la, reponn. Kan nou pe bat gro Jamarat, zepol kote gos, direksion Makka, zepol kote drwat, direksion Mina. Lerla mo bate. Eski ena dwa lor la? Ena dwa? Le trwaziem Jamarat, pena dwa, mo desann drwat, mo al Makka. 11, 12, 13, mo fer parey. 11, 12, 13, mo fer parey. Ayla, ankor enn fwa. Se laba mem ki nou pou al bat Jamarat. Get sa, nou pou pran anba, nou pou monte. Nou kapav al anba, oubien lor premie letaz, oubien deziem. Se andan, alinteryer ki nou pou al bat Jamarat. Mintnan, frer e ser an Islam, ki ler nou al bat Jamarat 11, 12, 13? 11, 12, 13, mo bizin al bat Jamarat apre zawal. Ki ler mo bizin ale? Apre zawal. Me kanta le 10, ki ler mo gagn drwa bate? Ki ler mo koumans bate? Apre fajar. Me 11, 12, 13, ki ler mo koumans bate, mo bizin koumans bate? Apre zawal. Si enn dimoun inn al bate avan zawal, li koumsi sa dimoun la inn zis avoy kout ros, me li pa'nn bat Jamarat. Pa apel li'nn bat Jamarat si li al avan zawal, parski hadith kler, nou pou vini la. Ena defwa, zot pou trouve ki ena bann dimoun, zot pou al avan zawal. Si hadith dir nou koumans bate, to bizin koumans bate apre zawal. Hadith, hein, apre zawal. Pli boukou mouvman pou pran plas apre zawal oubien avan zawal la? Hein? Reponn zot tou for. Kan? Apre. Aster ena enn bann ki fasilit zot travay, pou tir zot travay vit, ki ler zot ale zot? Al avan. Seki inn al avan la, ki li'nn fer la? Li'nn kontradir sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ena sa, ena organizater al bate avan zawal. Li finn dir sa, parski si mo al avan zawal, li pli fasil pou mwa, oubien li pli difisil? Reponn. Parski kan va dire lafoul la pou koumans vini la? Apre zawal, me avan zawal, lib pa lib? Lib, mo gagn nek ale vini vit vit. Kapav pa kapav? Kapav. Ofet, mo'nn gagn fasilite la, oubien mo'nn kontradir sunna? Nou finn kontradir sunna. Alor, kan mo bizin koumans bat Jamarat? Apre zawal. Si enn dimoun dir nou, be, nou al fer letour nou, nou pe al bate la, pena boukou dimoun vini. Avan zawal, nou ale? Personn pa ale. Personn pa al bate avan zawal. Ena trwa Jamarat, trouve? Jamratus Sughra, Jamratus Sughra, se sa mem peti Jamarat, Jamratul Wusta, sa mem mwayin, Jamratul Kubra, Aqaba, sa mem gro Jamarat. Fason bat le trwa Jamarat, nou explike. Nou anvway set ti ros lor peti Jamarat, sa premie. Nou bouz enn tigit dan kote, reponn. Dan kote drwat, nou finn explike. Nou tourn ver Qibla, nou fer enn long dwa. Nou lev lame, nou fer enn long dwa. Sa fason bat peti Jamarat. Lot. Kouma nou bat Jamarat, seki mwayin? Kouma nou bat li? Parey, nou anvway set ros lor seki mwayin la, nou bouz enn tigit, mintnan ousa, dan so gos, ankor enn fwa, nou vir direksion Qibla, direksion Kaaba, nou lev nou de lame e nou fer enn long dwa. Sa li aplik selman pou peti e mwayin. Jamarat, seki peti e mwayin, 11, 12, 13. Mazinn bien, lor peti, mwayin, ena long dwa, lor gro, pena dwa. Lor peti, mo vir adrwat, mo fer dwa. Lor mwayin, mo vir al dan so gos, mo fer dwa. Mintnan, konsernan gro jamarat, enn dernie revizion, nou fer fas gro jamarat par met Makka kot sa? Dan nou kote gos. Makka kote gos, e Mina dan nou kote drwat. Answit, nou avoy set ros, e nou pa fer, get sa, nou pa fer dwa. Sa li trouv dan Sahih al-Bukhari. Avan avoy ros, ena Bismillah oubien zis Allahu Akbar? Eski apre sak ros nou fer Allahu Akbar? Wi. Obzektif sa ros la kot bizin tonbe? Dan bak. Dan sa bak la. Komie ros nou avoye? Set. Ki groser ros la bizin ete? Reponn zot tou. Mazinn enn lagrin gro pwa. Apre nou nek diminie enn tigit. Reper lagrin gro pwa, nou diminie enn tigit. Lor premie jamarat, ena dwa reponn. Lor premie. Lor premie jamarat, ki kote nou bouze? Drwat, gos, pou fer dwa? Drwat. Lor deziem jamarat, mwayin, ena dwa, pena dwa? Ena dwa. Kot sa nou bat, preferab nou bat li? Gos. Kot sa nou bouze, nou fer dwa? Gos. Lev lame, nou fer enn long dwa. Mintnan, lor gro jamarat, ena dwa? Pena dwa. Hadith kler, Leprofet inn ansegn nou enn fason kouma bat li. Kisannla kapav explik sa? Wi. Tre bien. Tre bien, mo frer. Mazinn bien, bat gro jamarat, ena zis de nom, Mina, Makka. Zepol gos, pran sel reper, zepol gos direksion Makka, be zepol drwat Mina. Pran sel reper. Kler? Lor la, boukou dimoun fer erer. Boukou dimoun, li bliye, li fer erer, li pa kone kouma pou bate. Alor, se pou sa nou explik sa detay net, pou sa rant dan nou lespri pli bien par lord Allah. Nou kontigne. Sa nou fini dir. Bat le trwa jamarat an lord. Kouma nou bizin bat jamarat? Mo gagn drwa bat gro, mwayin, peti? Non. Nou bizin bat li an lord. Mo koumans avek peti, mo terminn lor gro. Mo koumans avek peti, mo terminn lor gro. Fasil. Ok. Apre bat premie jamarat, tarde pou bat deziem jamarat. Kifer nou tarde? Fer dwa. Ki kalite dwa la bizin ete? Long. Lame kot bizin ete? Lame leve. Ki direksion? Qibla. Kifer mo tarde pou bat deziem jamarat? Parski kan mo fini bat premie jamarat, ena enn long dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Alor nou ki pe swiv sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou osi, nou fer enn long dwa. Bann frer, si bannla pe pres nou pou ale, eski nou ale? Hein? Sa moman la, eski pou revini dan mo lavi sa? Debout laba kot jamarat, mo koz avek Allah, mo demann Allah mo bann nesesite. Eski li pou revini dan mo lavi sa? Reponn. Mo sir mo pou resi al fer hajj apre sa hajj la, me mo nek lev lame. Bann la dir, bon, non, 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 ki nou nek ale? Nou nek ale. Koumsa va dir nou perdi dan nou hajj. Subhanallah. Se pou sa nou pe redir bien, get bien avek kisannla nou pe al fer hajj. Al ek enn ki pou fer nou fer nou hajj dapre sunna, non pli enn ki ena amenn nou pou al terminn hajj. Sannla la, non. Sannla la, non. Wi. Li sunna pou al bat jamarat an marsan pandan ayyamut tashriq. Vedir 11, 12, 13, li sunna al bat li an marsan. Me ena dir koumsa, be marse pou ale, non. Avan, bis, avan ti ena boukou dimoun, tigit dimoun, kan ti pe al fer hajj. Tigit, bis ti pe amenn nou pre kot jamarat. Bis ti pe amenn nou, ti pe desann nou pre kot jamarat. Sa ki nou pe dir la. Meyer, li sunna nou al kouma? Nou al an marsan. Marse al bat jamarat, marse nou retourne. Sa li sunna sa, li meyer. Bat jamarat, ki ler nou dir? Ki ler nou dir nou bat jamarat, bann frer? Apre zawal. Ki dat sa? 11, 12, 13. Me kanta le 10, ki ler? Apre fajar, ziska landime avan fajar. Pena okenn kontradiksion la. Le 10, nou bat apre fajar. Le 11, 12, 13, nou bat apre zawal. Mo al fer hajj, mo trouv enn lekip pe ale avan zawal. Terin lib. Mo ale? Mo ale? Nou pa ale, pa gagn drwa. Pa gagn drwa al bat avan zawal. Jabir bin Abdillah radiyallahu anhuma dan Sahih Muslim, li dir, رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمرة يوم النحر ضحى، وأما بعد فإذا زالت الشمس. Le Mesaze d'Allah ti bat Jamratul Aqaba le 10 Zulhijja, apre ki soley finn leve, apre fajar. Me kanta pandan Ayyam Tashriq, Ayyam Tashriq, se kan? 11, 12, 13, le 11, le 12, le 13, apel sa Ayyam Tashriq. Kouma ena zour Arafat, ena Muzdalifa, isi, sa trwa zour la apel Ayyam Tashriq. Get zour Ayyam Tashriq, se apre zawal ki li finn bat jamarat. Kisannla ki'nn bat apre zawal? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan? Ayyam Tashriq. Alor, ki ler mo bizin bate mwa dan Ayyam Tashriq? Apre zawal. Si mo'nn al avan zawal, mo'nn bate, eski li kont mo'nn bate? Non, li kont mo'nn nek avoy kout ros. Ibn Umar radiyallahu anhuma, garson de Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, li dir nou, لا ترمى الجمار في الأيام الثلاثة حتى تزول الشمس. Bizin pa bat jamarat pandan sa trwa zour la, 11, 12, 13, Ayyam Tashriq, exsepte apre zawal. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou. Sahaba radiyallahu anhu finn explik nou bizin bat apre zawal. Me ki mo ete pou bat avan zawal? Ki nou ete pou bat avan zawal? Get kantite prev nou pe amene pou montre pa bat avan zawal, 11, 12, 13, bat apre zawal. Bat jamarat pandan lanwit. Gagn drwa, pa gagn drwa? Bat jamarat pandan lanwit. Si enn personn gagn difikilte, li gagn drwa bat jamarat mem pandan lanwit. Inn ariv apre magrib, mo kapav bat jamarat? Apre asar, mo kapav ale? Mo'nn fini fer esha, partou trankil. Mo pran mo madam, mo bann zanfan, nou'nn al bat jamarat. Kapav, pa kapav? Kapav. Enn fwa, li bizin koumans apre zawal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir, الراعي يرمي بالليل ويرعى بالنهار. Le berze, li bat jamarat pandan lanwit e li servi so troupo pandan lazourne. Hadith Bayhaqi, se enn hadith ki otantik. Sa montre nou, ladan nou trouv lapermisibilite bat jamarat leswar. Nou gagn drwa al bat jamarat leswar. Trwaziem nwit, li sunna. 11, 12, 13. Nou oblize res konbien lanwit nou? De lanwit. Le 11, le 12. 13em la, ki ete sa? Li obligatwar oubien li sunna? Li sunna. E kouma nou dir, sa trwaziem nwit la, nou pou trouve toulezour namaz fajar, ena de sunnat. Ena pena? Toulezour nou kapav fer li par lord Allah. Sa enn rapel, sa nou fini koze sa. Zis va dire pou montre zot linportans sunna Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa 13em zour dan Mina la, 13em nwit la, se pa enn sunna ki mo kapav met toulezour sa, bann frer. Nou kapav met sa toulezour? Pa toulezour nou kapav met sa an pratik. Konbien fwa li kapav inn vini dan nou lavi? Enn sel fwa dan nou lavi. Nou'nn fini al laba. Nou'nn res tou, nou'nn fini res dan Makka, nou'nn fer Oumra. Nou'nn reste, nou'nn fer Hajj, nou'nn fini tou. Enn tigit ankor, enn nwit ankor, difisil pou mo reste? Eski li difisil pou mo reste? Nou pou trouve kouma ariv le 13e, Mina inn fini vid, sof kelke dimoun. Kouma nou dir, nou kapav zwe foutbol tou partou. Kapav al twalet fasil, delo, tou fasil la. Tou pou nou la. Tou inn fini ale. Ena inn al avan ler tou la. Zis enn tigit dimoun ki pou reste. Morisien osi, nou pou trouv enn tigit dimoun ki pou reste. Nou konsey zot, reste. Nou konsey zot, reste le 13. Mem organizater inn ale, pa fer nanye. Mo la, ki pou fer? Pou met sunna an pratik. Mo pran mo Hajj net, mo ale, inshallah. Parski kapav mo pa pou revinn ankor dan mo lavi. Kapav mo pa pou resi fer Hajj ankor. Enn, li obligatwar enn sel fwa. Kapav nou pa pou resi vinn la ankor. Li pa kouma sa bann sunna toulezour nou fer la, li pa koumsa sa. Reste, al get bann dimoun la, dir li, e mo kapav nek retourn ar twa. Parey kouma zot pratik sa sunna la, mo anvi pratik sa sunna la. Nou anvi reste, nou met sa sunna la an pratik nou osi. Eski nou gagn plas pou retourn ar zot? Mwa, personelman, mo pa krwar bann la pou refiz zot. Inshallah, bann la pou amenn zot dan bis ansam. Fini al negosie avek zot, ki nou organizater pe ale le 12, nou anvi res le 13. Inshallah, bann la pou amenn zot. Wi. Si nou redir, de nwit obligatwar nou res dan Mina. Si enn dimoun inn rantre le 12 mem, vedir le 12 inn rant laba, va dir omilie lanwit, li gagn drwa sorti? Li pa gagn drwa sorti. Si li rant laba Magrib, setadir, si nou rant dan Mina, si enn dimoun, apartir namaz Magrib, li kapav kite. Si li laba ziska Magrib, li pou bizin kontign reste. Si avan Asar li sorti, Magrib li ankor laba, sa enn lot kiksoz, parski li sorti Asar li. Me kan finn ariv Magrib, sa dimoun la li pou bizin res 13e nwit osi. Mintnan, ser frer e ser an Islam, dernie zour a Makka. Enn tipe bann foto Masjidul Haram dan Makka. Nou trouve ki kot sa bann laport la, la, ena bann nom lao la, get la. Zot trouve? Samem bann reper nou dir zot pran. Laport ki mo'nn rantre, mo not li, mo ekrir li, mo gard li avek mwa dan portab oubien dan mo papie. Answit, kan sorti, nou sorti parey. Sa enn tipe a linteryer de Masjidul Haram ki trouv dan Makka. Get sa bann tank la, la. Sa se bann tank delo Zamzam. Ena seki glase, apre ena seki ordiner. Ena seki glase avek seki ordiner. Nou gete nou si nou pou bwar glase oubien ordiner, lede ena. Moris, nou kapav bwar par ver Zamzam. Laba pe kapav bwar par tank par lord Allah. Pa bizin profite bwar? Profite, pa profite? Nou'nn aste enn delo laba, nou'nn gagn boutey. Ranpli li toukour, nou al Haram. Amenn lotel, nou kontign res bwar delo Zamzam dan Makka, dan Madina, kan nou pou regagn sa lokazion. Moris, nou kapav bwar enn ver, de ver, trwa ver, me laba nou kapav bwar li an kantite, par barik. Alor fer bismillah, bwar le maximum delo Zamzam ki nou kapav. Sa se foto de Kaaba, se isi mem ki bann dimoun pou fer tawaf, swalat tou, nou fer isi mem. Inpe partou. Mintnan, frer e ser an Islam, fer tawaful ifada. Fer tawaful ifada. Tawaful ifada, nou oblize fer. Avan nou kontigne, ki apel tawaf? Set tour plis de rakat. Set tour plis de rakat. Dernie zour nou kit Makka. Kan nou pe dir dernie tawaf, se tawaful wada. Ki dat li ete la? Ki dat li ete la? Tawafoul ifada, nou fer le 10. Tawafoul wada, nou oblize fer tawafoul wada. Ki dat li tonbe? Hein? Non, mo pe rod dat la, mwa. Li kapav 14, li kapav 15, li kapav 16. Kan nou pe pak, nou pe retourne, nou dan transpor, nou pe al Madina mintnan. Nou fini Makka, nou pe al Madina, sa zour la. Li kapav le 14, li kapav le 15, le 16, pe inport. Enn fwa, vedir nou pe fer klotir, nou pe al Madina la, nou pe retourne. Nou fer tawafoul wada. Oblize fer tawafoul wada. Ki apel tawaf, se tour avek de rakat. Avan nou kit Makka, nou ale, nou bizin fer tawafoul wada. Frer e ser an Islam, lor la, ena enn pwin tre inportan. Fer koumadir le 10. Le 10, enn dimoun pa'nn kapav fer tawafoul ifada. Le 10, li pa'nn kapav fer tawafoul ifada, li fatige, li aze sa dimoun la. Li kapav fer tawafoul ifada kan pe fer tawafoul wada. Tann bien la, li fer lintansion toulede. Li fer lintansion tawafoul ifada e tawafoul wada. Si mo'nn fini fer tawafoul ifada le 10, ok. Ninport kan mo pe kit Makka, mo pe ale, mo fer mo tawafoul wada. Se tour ek mo de rakat. Si toutfwa, enn personn li pa'nn kapav fer tawafoul ifada akoz enn rezon genuine, valab, sa personn la, kan li pe fer so tawafoul wada, li kapav combine, li zwenn lede, tawafoul ifada e tawafoul wada ansam. Dan set tour, non pli 14 tour, kat rakat. Li res set tour mem de tawaf, lintansion mo'nn fer pou tawafoul ifada e tawafoul wada. Kler, bann frer? Non pli, aster, si enn dimoun li pe rod enn sime fasil, li pa anvi al dir, be, enn sekou deryer la, mo fer lede. Sa ant li ek Allah, Allah konn lintansion pli bien. Nou pe dir, si le 10 pa'nn kapav, enn ka genuine. Li pa neseser enn dimoun aze, li kapav enn zenn, sipa li pa'nn kapav, enn anpesman, enn malad, sipa lot, li gagn drwa, li kapav fer so tawafoul ifada ansam avek so tawafoul wada. Set rakat, set tour mem, so de rakat, zour li pe fer tawafoul wada. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La yanfiranna ahadun hatta yakuna akhiru ahdihi bil bayt." Ki personn parmi zot pa kit Makka ziska so dernie moman se kot Kaaba. Vedir an fezan tawafoul wada. Hadis dan Sahih Muslim. Pena sa'i dan tawafoul wada. Dan tawafoul wada, pena sa'i. Mo pena pou al fer Safa Marwa nanye. Mo fini fer mo set tour avek mo de rakat. Fini. Tawafoul wada termine, nou pack up, nou retourne par lord Allah. Pena enn ler spesifik pou fer sa. Sipa lazourne oubien aswar, non. Ninport kan. Me samem, dernie kiksoz ki nou fer, answit nou pack up, nou retourne. Amenn delo Zamzam avek nou. Raporte par Urwa ibn Zubair, dan Bayhaqi, se enn hadis otantik, li dir, "Anna Aisha kanat tahmilu ma'a Zamzam wa tukhbiru anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kana yaf'aluhu." Aisha radiyallahu anha ti pe sarye delo Zamzam e li ti pe dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe sarye delo Zamzam fil adawi wal qirab, dan bann resipian an lapo, wa kana yasubbu ala al-marda wa yasqihim. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe zet sa lor bann dimoun malad e li ti pe fer zot bwar delo Zamzam. Li sunna, kan nou fini fer Hajj, fini fer tawaful wada, nou pe ale, nou amenn delo Zamzam avek nou. Inn amenn enn pel la? Inn amenn par galon? Si enn dimoun inn kapav pran galon ar li, ok. Me enn boutey, 1 lit, 0.5, apre linn amenn delo, pa'nn amenn delo? Amenn delo. Pa'nn koz kantite laba, inn koz delo Zamzam. Parski kan mo pe ale lor semin, lagorz pou sek, pa pou sek? Pou gagn swaf, pa pou swaf, avan rant Madina? Be nou ena enn bon boutey delo Zamzam. Kapav bwar li. Li sunna, nou transport delo Zamzam avek nou. Atansion, kan nou tann transport, nou panse sipa va dire bizin gro gro galon, barik. Non, non. Pena tawaful wada pou Umra. Kan nou al fer Umra, kan nou al fer Umra dan Ramadan, an deor Ramadan, ena tawaful wada ladan? Ena? Pena tawaful wada dan Umra. Kot nou gagn tawaful wada? Selman dan Hajj. Selman dan Hajj. Witièm. Les li koumsa. Bann frer, sa se nou dernie parti. Nek get so tit. Enn madam dan so peryod hayd. Petet, ena boukou bann ser ki ena enn bann dout dan zot latet. E nou kone kestion pou vini lor sa bann size la. Samem nou dir nou pou pran tou, inshallah. Ziyarat dan Madina, tou pe vini, inshallah. Li pou vinn mardi. Sa se zis enn lide pou donn zot ki mardi prosin, inshallah, nou pou pran sa an detay. Tou seki apel konsernan bann madam dan Hajj, konsernan zot hayd. Fer koumadir, kouma zot rant dan, kouma Hajj inn koumanse, zot res dan leta hayd, zot ale mem. Ziska Hajj inn fini, inn ariv ler pou al Madina pou pake paster. Me selman li ankor dan leta hayd. Ki li bizin fer? Eski, ki bann aksion ki li fer, ki li pa fer, ki Leprofet inn dir, ki bann sahaba inn fer, inshallah, bout par bout, nou pou amenn sa mardi prosin, inshallah. Pou azordi, sesion la inn fini la, me mo pran enn 5 minit ankor boner la, zis kom enn revizion. Ale, right. 5 minit, kapav? Ok. Inn fini la. Nou bizin galoupe lor Safa Marwa. Ok? Kan nou koumans galoupe? Galoup vit, galoup dousman? Galoup vit, bien bon. Kan nou koumans galoupe? Ant lalimier ver. Avan e apre, nou galoupe? Non. Nou pe al fer tawaf. Tawaful Qudoum, premie tawaf. Ena ti galoup, ena ti galoup? Ale, konbien tour? Trwa premie. Pou misie, pou madam, ouswa pou lede? Zis pou misie. Right? Zis pou misie. Bann misie, kan koumans fer tawaf, Tawaful Qudoum, ki zepol bizin dekouver? Lor konbien tour? Toule set tour. Kot nou koumans tawaf? Hajar Aswad. Kot nou terminn tawaf? Lor premie tour, ki nou dir avan nou koumans tawaf? Bismillah, Allahu Akbar. Li sunna pou anbrase, wi ou non? Si nou pa'nn resi anbras li, ena dimoun devan nou, nou frot lame, nou anbras so lame, gagn drwa? Gagn drwa. Si pa'nn resi, eski depi lwin mo gagn drwa dir Bismillah, Allahu Akbar? Ale. Avan Hajarul Aswad, ena enn lot ros sa. Kouma apel sa? Ruknul Yamani. Ki so rekonpans si nou frot, kan nou frot lame avek sa? Bann ti pese et efase. Ant Ruknul Yamani e Hajarul Aswad, ki li sunna nou lir? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kan nou fini fer tawaf, Umra pou Hajj tamattu, kan li koumanse? 1 Shawwal, apre Dhul Qa'da, Dhul Hijja, tou li ale mem. Eski enn Umra dan Hajj e andeor Hajj, tou fer parey? Tou fer parey. Tou fer parey. Kan nou fini fer set tawaf, ki nou fer? De rakat namaz. Kot sa? Alaryer Maqamu Ibrahim. Si mo pa'nn gagn plas laba, mo fer li ninport kot sa dan masjid. Pese? Problem? Non. Apre sa, ki nou fer? Bwar delo, lav latet. Lerla ki nou al fer? Sari. Sari, se komie kou nou fer sari? Set kou. Koumans kot sa? Safa, terminn ousa? Marwa. Nou galoupe ant lalimier ver. Nou koumans lor Safa, nou terminn Marwa. Mintnan, Hajj ki dat koumanse? Le 8 Zulhijja. Kot nou ale? Mina. Eski nou fer namaz jam laba? Oubien nou fer qasr? Ki vedir qasr? Dimi rakat. Donk, ki bann namaz? Zis kat rakat vinn de rakat. Fajar komie reste? De. Magrib. Ale, le 8 dan Mina, ki namaz nou fer laba? Zohar, Asar, Magrib, Esha, landime Fajar. Nou zwenn li oubien nou fer dan soler? Bien bon. Landime, nou bizin al kot sa, le 9 la? Arafat. Ki namaz ki nou fer dan Arafat? Zohar, Asar. Ki nou fer? Nou fer jam, nou zwenn avek nou dimi rakat. Kat Zohar vinn de, kat Asar vinn de. Nou zwenn toulede. Dan premie ler oubien apre? Li sunna dan premie ler, premie ler Zohar. Si pa'nn resi, nou fer li apre, dan deziem ler, tou pa enn problem. Me li sunna fer dan, kouma zawal fini, nou fer namaz la. Komie azan? Enn azan. Komie iqama? De iqama. Tre bien. Nou res laba. Ki ler ki nou kit Mina, ki nou kit Arafat? Kouma soley kouse. Kot nou ale? Muzdalifa. Ki namaz nou fer Muzdalifa? Magrib, Esha. Ki nou fer? Jam avek qasr. Trwa, de. Enn azan, komie iqama? De iqama. Ki ibada bizin fer laba dan Muzdalifa? Zis dormi. Zis dormi. Landime Fajar, kot nou fer? Muzdalifa. Se enn gran aksion dan Hajj sa, wi ou non? Fajar dan Muzdalifa. Wi, gran linportans. Apre Fajar, nou kit Muzdalifa? Apre Fajar, non, nou fer dwa. Nou fer tahlil, nou fer takbir, nou fer dwa. Ziska avan soley leve. Parski kouma Fajar fini, soley pa lev deswit sa. Ena enn moman la, enn letan la, nou fer dwa. Kouma avan soley leve, lerla nou kit Muzdalifa. Kot nou ale? Nou al Mina. Parski nou, vedir nou al fer sa sink ibada la. Ki sa sink la? Bat jamarat, kourbani, raz latet, tawaful ifada e sari. Me kifer nou dir koumsa, sot Muzdalifa al Mina? Parski mo bizin pas Mina pou al bat jamarat. Jamarat trouv Mina. Anmemtan, mo bizin pran mo bann ti sak ki mo'nn gard dan Mina, ki mo'nn amenn avek mwa, pa bann obze de valer, non. Mo sak, mo pran, mo ale. Nou pran tou, nou kapav bwar enn ti dite, enn ti zi, nou pran enn boutey delo avek nou, parski nou pou bizin marse al Makka, pa al dan bis. Answit, mo vini, eski enn problem si mo gagn plas lor premie, deziem letaz, si pa lot kot jamarat? Pa enn problem. Komie jamarat ena, bann frer, reponn? Komie jamarat ena? Trwa. Par ki li koumanse kan nou pe sort Mina, nou pe vini? Peti, mwayin, gro. Eski li peti, mwayin, gro, lor groser, lepeser, oter? Non, zis lor? Non, lepeser, diamet, tou parey. Le 10, nou bat selman seki gro, li trouv alafin. Kan nou pe bat jamarat le 10, bann frer, ki ler nou bizin bat sa? Apre Fajar. Le 10, nou bat apre Fajar ziska landime avan Fajar. Le 10. Ok? Dan ki flan nou bat li? Kote gos. Zepol gos avek Makka, zepol drwat avek Mina. Allahu Akbar, Allahu Akbar, set kou, pena dwa, nou ale. Ki groser bann ros sa bizin ete? Pran enn lagrin gro pwa blan, enn tigit piti piti ki sa. Mo al Makka. Kan mo'nn rant Makka, ki nou pou bizin fer la? Pou bizin raz latet, bann ser komie li tire, enn pous, enn revizion, enn revizion, sa nou pa pou al explik sa ankor la. Right? Nou fer tawaful ifada. Tawaf, se set tour plis de rakat. Answit, nou fer sari. Answit, nou fer sari. Si enn personn pa'nn kapav fer tawaful ifada avek enn koz valab le 10, li fer li kan? Dan tawaful wada. Alafin, li fer zis set mem ek de rakat, li met lintansion ifada e wada ladan. Komie lanwit nou bizin pas obligatwar dan Mina? De lanwit. Trwaziem la, obligatwar, sunna? Sunna. Me selman ki nou bizin fer? Profite reste, parski pa toulezour nou met sa an pratik. Kouma nou fini fer tawaful ifada, li sunna sarye delo Zamzam avek nou. Mintnan, bann kestion konsernan bann ser an detay, sirtou dan leta hayd, si pa lot sa, inshallah, mardi nou pe amenn tou, Avek mardi, nou pe explik konsernan ziyarat dan Madina, nou fer klotir, inshallah, konsernan nou kozri, nou leson de Hajj, mardi, inshallah.